Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Majlis kita malam hari ini adalah majlis untuk kita berta'arrud kepada Allah. Untuk mendekatkan diri kepada Allah setelah Allah subhanahu wa ta'ala mendekatkan zatnya yang maha agung kepada kita khususnya. Pada malam nisfu Sya'ban, malam yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, malam maghfirah, malam rahmah dan malam pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bersabda di dalam hadis, "Idza kanat al-lailatul nisfu min Sya'ban faqumu lailaha wa sumu naharaha." Bila tiba malam nisfu Sya'ban, maka hendaklah kamu menghidupkan malamnya dan berpuasa pada keesokan harinya. Dan Allah Subhanahu wa taala mendekatkan zatnya yang maha agung kepada hambanya bermula daripada terbenam matahari dan memanggil kepada hamba-hambanya, hal min mustaghfir fa'aghfirlah, hal min mustarhimin fa'arhamah, hal min mustarzin fa'arzuqah, hal min mubtalan fa'u'afiyah, hal min kada wa hal min kada, sampai terbit fajar. Allah Subhanahu wa taala menjemput bermula daripada terbenamnya matahari sampai terbitnya fajar. Alangkah rahmatnya dicurahkan oleh Allah kepada hamba-hambanya. Kita bila perlu kepada seseorang akan satu pemberian, kita akan datang kepada orang itu dan ketuk pintunya atau hantarkan surat untuk meminta pertolongan dan bantuan kepada orang tersebut. Namun Allah Subhanahu wa taala menyikapi kepada hambanya yang berdosa, yang banyak melakukan kesalahan dan kesilapan, yang sengaja atau yang tak sengaja, dosa dengan hati dan dosa dengan lisan, dosa dengan tubuh badan, dosa kepada diri sendiri, dosa kepada orang. Kita yang banyak dosa ini pada malam nisfu Sya'ban di-offer oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang mahu minta ampun kepada aku ke? Ada yang mahu minta rahmat ke? Ada yang ingin minta diberi sehat ke? Ada yang ingin meminta rezeki ke? Ianya adalah memberikan gambaran betapa Allah Subhanahu wa taala menginginkan dan membuka pintunya untuk hamba-hambanya yang berdosa untuk masuk, untuk ketuk, untuk tadahkan tangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan berkira dengan Allah, dosa saya banyak, agaknya diampunkan atau tidak oleh Allah Subhanahu wa taala. Fil hadis dinyatakan orang kalau datang dengan seisi dunia ini dosa, Allah akan datangkan lipat kali ganda pengampunan. Kalau dosanya setinggi langit dan bumi, Allah datangkan pengampunan sebanyak langit dan juga bumi, dan tidak ada yang kurang daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala mempelawa kepada hamba-hambanya yang berdosa, membuka ruang kepada mereka untuk kembali sehingga mereka yang berdosa itu diseru oleh Allah dengan panggilan kasih sayang. Kita ini kalau melihat orang nakal, so kita akan pandang kepadanya dengan pandangan yang sedikit negatif. Akan memanggil kepadanya dengan panggilan, mungkin dari nada panggilan itu ada teguran yang kasar kepada dia. Tengok panggilan Allah kepada hambanya yang nakal, kepada hambanya yang berdosa. Bukan satu, bukan dua, bukan tiga dosa, tapi dosa yang terlalu banyak. Dipanggil oleh Allah, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Wahai hamba-hambaku yang melampau dalam berbuat dosa, jangan kamu putus asa dari untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Allah akan ampunkan semua dosa. Coba tengok ayat ini, daripada syuur, sentuhan lembut dari Allah kepada hamba yang berdosa untuk kembali. Wahai hamba-hambaku, katanya. Dinisbahkan kepada zatnya yang maha agung. Dinisbahkan kepada zatnya yang maha suci. Dinisbahkan kepada zatnya yang maha memberi. Kata salah seorang arifin mengatakan,
rubba ma'siyatin awrathat nadaman khairun min ta'atin awrathat takabbura. Penyesalan terhadap satu dosa daripada seorang hamba dan mengakuinya kepada Allah ada kalanya lebih baik daripada perbuatan taat yang dia sombong dengan ketaatannya. Allah sendiri yang berfirman dalam hadithul qudsi, ana indal munkasirati qulubuhum min ajli. Aku akan berada pada seorang yang hatinya itu tersentuh insaf untuk kembali kepada aku, kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadithul qudsi. Allah Subhanahu wa taala bertajalli pada malam nisfu Sya'ban, bermula daripada terbenamnya matahari memanggil dan menjemput kepada hamba-hambanya. Ini adalah offer daripada Allah Subhanahu wa taala, ini adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha jawadun yuhibbul juda. Allah itu maha pemurah dan suka kepada orang-orang yang bersifat pemurah. Dan pemurah Allah Subhanahu wa taala ditampakkan dengan pengampunan, dengan rahmah yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam menghidupkan malam nisfu Sya'ban dengan memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbanyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban ini dikenali dengan malam Lailatul Taqdir. Lailatul Taqdir maksudnya malam penentuan takdir yang ditentukan oleh Allah dalam qada dan qadarnya terhadap hamba-hambanya yang sudah dicatat oleh Allah akan segala hal yang akan terjadi kepadanya di dunia. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim." Kami turunkan Al-Quran pada malam yang penuh dengan berkah. Pada saat turunnya Al-Quran, yufraqu kullu amrin hakim. Segala ketentuan urusan yang terkait dengan manusia ditentukan balik, diatur balik, ditakdirkan balik oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulama mengatakan malam turunnya Quran itu adalah malam nisfu Sya'ban. Bukankah malam turunnya Quran itu malam Lailatul Qadar dan Lailatul Qadar berada di bulan Ramadan? Ya. Turunnya Al-Quran pada malam Lailatul Qadar, turunnya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, turunnya Al-Quran daripada Lauhul Mahfuz ke langit yang dekat dengan dunia sebelum turun kepada Rasulullah adalah pada malam nisfu Sya'ban. Sehingga dijadikan oleh Allah malam turunnya Al-Quran, malam yang diberkati. Pada malam turunnya Quran, pada malam nisfu Sya'ban, dan juga diturunkan Quran kepada Rasulullah pada malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Seperti Allah jelaskan di dalam Al-Quranul Karim, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Malam atau bulan Ramadan, bulan diturunkannya Al-Quran. Daripada ayat Ad-Dukhan yang saya bacakan sebentar tadi, kami turunkan Quran pada malam yang diberkati, yaitu malam nisfu Sya'ban. Menurut sebahagian ulama, pada malam itu ditentukan kembali qada, qadar dan takdir yang berlaku kepada manusia. Oleh sebab itu kenapa tadi dalam doa yang kita baca, ya Allah bila engkau catat aku dalam golongan orang-orang yang celaka, yang binasa, yang tidak betul, yang rezekinya kurang, ubahlah itu ya Allah sehingga aku menjadi orang yang bahagia, menjadi orang yang berrezeki dan yang lebih berkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah Subhanahu wa taala berhak, berkuasa untuk menentukan apa yang ingin ditentukan oleh Allah atau akan mengubah apa yang ingin diubah oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa berlakunya ketidaktahuan daripada Allah untuk mengubah ketentuannya, karena Allah adalah Maha mengetahui akan segala-galanya. Oleh sebab yang demikian, pada malam ini adalah malam ditentukan kembali kita punya takdir. Kita punya nasib, kita punya ajal, kita punya amal, kita punya rezeki, kita punya umur, ditentukan balik oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu yang kita minta adalah daripada doa itu memohon agar supaya ketentuan yang akan datang ini adalah lebih baik dan diubah daripada ketentuan dan takdir yang membawa bahaya dan musibah kepada kita, diubah oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nikmat dan rahmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Lailatul Taqdir, malam takdir ini adalah malam yang menentukan. Kata sebahagian ulama mengatakan, ada kalanya pada malam nisfu Sya'ban, orang itu ditentukan oleh Allah sementara dia sedang bekerja, sedang merancang, ada cita-cita masa depan, tahun sekian, perancangan yang cukup panjang. Sementara ajalnya pada malam nisfu Sya'ban sudah dicatat akan meninggal dunia sebelum nisfu Sya'ban yang akan datang. Cita-citanya jauh. Ajalnya mendahului sebelum nisfu Sya'ban yang akan datang. Malam dia ditentukan. Apa yang kita persiapkan daripada berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala? Apa yang kita sudah berikan jaminan pada diri kita tentang ajal yang dicatat dan ditentukan oleh Allah untuk kita berjumpa? Adakah ada di antara kita yang yakin akan terlepas daripada perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala? Adakah di antara kita yang yakin kalau dia akan hidup sekian lagi tahun untuk menikmati kenikmatan yang ada di dunia tanpa dia ada rasa takut bahwasanya ajalnya akan mendahului? Manusia ini berhadapan dengan dua perkara. Di hadapannya cita-citanya, di belakangnya ajalnya. Manusia mengejar cita-cita, ajal mengejar manusia. Siapa yang akan sampai dulu? Adakah manusia akan sampai kepada cita-citanya atau ajalnya yang sampai terlebih dahulu kepadanya? Demikian di dalam athar nyatakan, dalam athar nyatakan, "Ishfid dunya ka'annaka ta'ishu abada, i'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Buat kamu untuk dunia kamu seakan-akan kamu akan hidup sepanjang hayat. Tapi buat kamu untuk akhirat kamu seakan-akan kamu akan berjumpa dengan Allah pada hari esok. Demikian nasihat yang ada daripada nas syariah dan disampaikan juga oleh Jibril kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Katanya ya mengatakan kepada baginda Rasulullah, "Ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi, wa ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hai Rasulullah Muhammad, cintai siapa saja kamu akan cinta. Pastikan satu hari kamu pasti akan berpisah. Imma dia pergi dulu atau kita pergi dulu. Wa'mal ma syi'ta. Buat apa yang kamu ingin lakukan sesuka kamu. Tapi yakinlah, ketahuilah bahwasanya kamu akan dibalas kama tadinu tudan. Macam mana kamu berbuat itu juga kamu akan dibalas. Hal jazaul ihsani illa al-ihsan. Balasan orang berbuat ihsan juga ihsan. Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa 'alaiha. Orang yang berbuat kebaikan untuk dirinya, orang yang berbuat kejahatan hukumannya pun akan kena kepada dirinya juga. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala. Wa'mal ma syi'tah, kata Jibril mengatakan kepada Rasulullah, buat apa saja kamu buat. Inginkan buat apa, buat saja, tapi yakinlah kamu akan dibalas satu hari nanti. Ish ma syi'tah. Hiduplah kamu sesuka kamu. Nak minta panjang umur, silahkan minta. Di antara yang kita minta pun panjang umur juga. Tapi yakinlah tak ada orang akan kekal di dalam hidup ini. Fa innaka mayyitun. Satu hari kamu pasti akan mati. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada orang yang ingin lari daripada kematian, yang ingin lari daripada ajal. Ajal tu akan datang kemana saja dia pergi. Galiam minal ayyam, ada satu hari ada orang datang, ini dalam kisah yang disandarkan kepada Nabi Sulaiman. Kisah-kisah Israiliyat yang kita boleh petik hikmahnya. Nabi Sulaiman adakan meeting. Jumpa dengan semua ahli-ahli yang bersama dengan Nabi Sulaiman. Salah seorang daripada mereka berada di hujung sana. Kemudian datang seorang yang tidak dikenali oleh ahli majlis, duduk di sebelah Nabi Sulaiman. Kemudian yang duduk di sebelah Nabi Sulaiman itu memandang kepada orang yang di ujung sekali dengan pandangan yang tajam. Orang yang dipandang itu pun merasa tertanya-tanya, apa hal ini aku dipandang lain macam dengan orang yang berada di sebelah Nabi Sulaiman, dan orang itu dibenarkan untuk hadir dalam pertemuan itu oleh Nabi Sulaiman. Selesai daripada majlis, semuanya sudah bersurai, yang dipandang tadi datang kepada Nabi Sulaiman. Ya Nabi Allah, siapa yang ada di sebelah kamu tadi? Kata Nabi Sulaiman, itu malaikat maut.
terkejut orang itu. Dia tengok aku dengan pandangan tajam. Aku risau dia akan datang pergi kepada aku. Wahai Nabi Allah, bawalah aku jauh daripada dia dengan tenteramu. Tentera Nabi Sulaiman, angin. Maka dibawa orang itu dengan angin oleh Nabi Sulaiman pergi jauh daripada kawasan. Malaikat maut standby di situ. Setelah diambil nyawa orang itu, malaikat maut datang kepada Nabi Sulaiman. Tadi aku datang tengok kepada orang tu, aku dapat perintah untuk cabut nyawanya bukan di sini, tapi di sana. Engkau hantarkan dia pergi ke sana, ajalnya, tempatnya, letaknya tak akan miss daripada apa yang dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau ajal itu datang, satu saat tak akan miss. Fil hadis Nabi bersabda, tak akan orang diambil ajalnya, melainkan rezekinya akan sampai hatta sesuap nasi. Tak akan tertinggal yang sudah ditakdirkan oleh Allah. Hatta satu butir nasi yang menjadi rezeki bagi orang tersebut akan sampai bersamaan dengan ajalnya. Kalau rezeki belum sampai, maka ajal tak akan datang dulu. Selesai baru akan diambil. Wah, kata ketentuan yang ditentukan oleh Allah, kemana manusia akan pergi? Kemana manusia akan lari? Walaupun manusia terkadang menipu dengan dirinya sendiri, tak mahu mengingat kematian, bukanlah kematian itu akan hilang dan pergi daripada seseorang tersebut. Oleh sebab yang demikian, baginda berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma wa ma qadaita lana min amrin faj'al aqibatahu rasyada. Ya Allah, apa saja yang Engkau tentukan untuk aku dalam qada dan qadar, jadikanlah penghujungnya itu baik. Apa saja ketentuan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, meminta kebaikan pada segala yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, hatta itu problem, hatta itu sakit, hatta itu satu dugaan, hatta itu apapun juga, mencari daripada Allah, daripada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala kebaikan dengan ridha segala ketentuan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam ini adalah malam penentuan takdir yang ditentukan oleh Allah, diupdate pada malam hari ini. Yang itu kita berkumpul pada tempat ini memohon kepada Allah agar supaya Allah berikan yang terbaik pada qada dan qadarnya, yang sehingga kita termasuk daripada golongan orang-orang yang diberkati bertepatan dengan malam nisfu Sya'ban. Inilah hikmah daripada perkumpulan kita pada malam hari ini. Oleh sebab itu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, di malam Allah yang bertajalli menampakkan rahmatnya dan sifat pemurahnya untuk memberi kepada hamba-hambanya yang meminta, yang membuka pintu selebar-lebarnya untuk memberikan kepada sesiapa yang memohon. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita pemberian yang Allah beri kepada orang-orang yang saleh. Kita tak pandai meminta, tetapi kita ingin meminta apa yang diminta oleh orang-orang yang saleh agar supaya diberi kepada kita dengan permintaan orang-orang yang saleh seperti mana Allah beri sesuai dengan permintaan mereka. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, kami merayu dan berdoa kepada Engkau. Datangnya kami daripada pelbagai tempat, daripada dekat, daripada jauh, dengan pelbagai macam rintangan dan juga kemuskilan dan kesulitan, yang parking keretanya jauh dan berjalan kaki, yang terkena hujan sehingga basah, yang mungkin tak dapat datang dan tak boleh masuk. Ya Allah, janganlah Engkau haramkan kebaikan yang Engkau beri pada malam hari ini kepada kami dan juga kepada mereka, sekarang Engkau adalah Tuhan yang bertajalli pada malam hari ini dengan pemberian rahmat-Mu. Janganlah seorang pun daripada kami Engkau haramkan daripada rahmat tersebut. Kalau Engkau tak beri rahmat kepada kami, kepada siapa kami akan minta rahmat? Kalau Engkau tidak ampunkan kami, kepada siapa kami minta ampun? Kalau Engkau tidak mengubah takdir kami kepada yang lebih baik, siapa yang akan merubah segala-galanya? Engkau adalah Tuhan, Engkau adalah yang berhak menentukan segala nasib yang Engkau inginkan kepada hamba-hamba-Mu.
kami bahagian daripada hamba-hambamu yang banyak dosa, yang banyak silap. Tapi engkau panggil dalam Quran, wahai hamba-hambaku. Kami merasa mulia dengan dipanggil dengan seruan itu, ya Rabbal Alamin. Dan engkau pun menjanjikan kalau hamba-hamba ini melakukan dosa yang banyak akan diampunkan. Kalau meminta ampun, kami datang kepada engkau meminta ampun, ya Rabbal Alamin. Kami tidak dapat kira banyaknya dosa yang kami lakukan, yang sengaja dan yang tidak sengaja, tapi engkau maha mengetahui. Engkau jadikan malaikat mencatat segala apa yang kami lakukan, yang kami tidak dapat mengiranya. Yang kalau didedahkan segala dosa yang kami lakukan, betapa malunya kami ini dengan dosa yang kami lakukan untuk diri kami sendiri. Alangkah ruginya kami dengan perbuatan kami sendiri. Ini semua adalah menunjukkan kelemahan kami, kekurangan kami, kekhilafan kami, kalahnya kami dengan hawa nafsu kami. Tapi engkau adalah Tuhan yang maha kuat. Engkau adalah Tuhan yang maha memberi. Engkau kalau tidak mahu memberi kepada kami pada malam hari ini, engkau tidak datangkan kami ke tempat ini. Tapi engkau bimbing kami datang ke tempat ini bersama-sama berdoa, membaca Yasin. Semuanya adalah taufik daripada engkau. Semuanya adalah hidayah daripada engkau. Kalau bukan oleh karena engkau menggerakkan hati kami untuk datang, tak seorang pun daripada kami yang boleh datang ke tempat ini. Kalau bukan karena hidayah daripada engkau untuk mengumpulkan kami semua di tempat ini, tak seorang pun dapat berkumpul dan tak akan terjadi majlis pada malam hari ini. Tapi semua terjadi ini adalah engkau yang menentukan, engkau yang berbuat, engkau yang membimbing, engkau yang melakukan segala-galanya. Kami tidak ubahnya adalah alat yang engkau gerakkan untuk berada di tempat seperti ini. Ya Allah, seperti mana engkau kumpulkan kami pada malam hari ini, janganlah engkau suraikan kami, melainkan dalam keadaan dosa kami diampunkan oleh engkau. Dalam keadaan permintaan kami dipenuhi oleh engkau. Dalam keadaan hajat kami ditunaikan oleh engkau. Dalam keadaan segala permasalahan kami engkau selesaikan, ya Rabbal Alamin. Engkau menyeru kepada hamba-hambamu untuk memohon rahmat, kami memohon rahmatmu yang terbesar. Engkau menyeru kepada hamba-hambamu pada malam ini yang sakit, memohon sehat untuk diberi kesehatan. Kami terlalu banyak sakit. Daripada sakit hati, hasad dengki, daripada penyakit riya, daripada penyakit sombong, daripada penyakit rakus kepada dunia. Betapa banyaknya dalam hati ini penuh dengan penyakit sebelum penyakit tubuh badan. Sembuhkanlah penyakit-penyakit yang ada dalam hati kami ini, ya Rabbal Alamin. Agar supaya kami ikhlas dalam beribadah. Agar supaya kami menjadikan tujuan kami adalah engkau. Harapan kami adalah engkau. Sandaran kami adalah engkau. Tumbuhan kami adalah engkau. Tempat permintaan kami adalah engkau, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, engkau menjanjikan kepada hamba-hambamu yang berdoa dan menedahkan tangan untuk dikabulkan. Dan Nabi telah bersabda, kalau orang berdoa menedahkan tangan, Allah malu mengembalikan tangan itu kosong. Ya Allah, kami tadahkan ke tangan-tangan kami dengan kosong dan menunjukkan betapa banyaknya dosa yang kami lakukan. Ya Allah, janganlah engkau suraikan kami daripada majlis ini, melainkan engkau penuhi pemberian dalam hati dan juga jiwa kami. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Malam ini malam penentuan takdir yang engkau takdirkan. Jadikanlah takdir untuk kami yang terbaik di sisi engkau, ya Rabbal Alamin. Berikanlah kami umur yang berkat. Jadikanlah penghujung kehidupan kami yang selamat. Jadikanlah hari perjumpaan kami dengan engkau adalah hari yang terbaik bagi kami dan engkau pelawak kami sebagai hamba-hambamu yang engkau seru di dalam Al-Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya Allah, pendengarkanlah telinga ini nanti bila ajal tiba. Daripada seruanmu kepada kami, wahai jiwa yang tenang, kembalilah kamu kepada Tuhan yang maha merahmati. Masuklah engkau ke dalam surga aku. Pendengarkanlah seruan itu pada telinga kami saat kami berjumpa dengan engkau. Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, janganlah engkau hampakan semua yang hadir dalam majlis ini. Yang menyaksikan melalui live streaming, yang menedahkan tangan juga berdoa kepada engkau. Engkau maha mengetahui hajat mereka. Engkau maha mengetahui permintaan mereka. Janganlah engkau hampakan daripada permintaan mereka, Ya Rabbal Alamin. Karena tidak akan habis daripada kekayaanmu sesiapapun yang minta sebanyak apa yang mereka minta. Ya Arhamar Rahimin, berikanlah kepada kami keberkatan pada baki bulan Sya'ban untuk sampai kami ke bulan Ramadan. Beribadah di bulan Ramadan dengan sempurna, diterima amal ibadah kami, Ya Arhamar Rahimin. Berkati kepada semua yang hadir. Para habaib diberikan sehat wa afiat.
para asatidzah diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadir bersama dengan kami pada malam hari ini tetamu istimewa yang kami tak dapat sebut nama, tanpa mengurangkan penghormatan dan penghargaan kami kepada mereka. Ya Allah, berikanlah kepada mereka taufik, berikanlah kepada mereka hidayah, berikanlah kepada mereka afiah, berikanlah kepada mereka nur, berikanlah kepada mereka an-nafahat yang kau janjikan kepada orang-orang yang kau sukai, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.